Halleluiah. Halleluiah. Thum vei deihtakin awng ziahziah ni, awng zozo pen Topan thupha hong pia ding mawk ahi ve. Halleluiah. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Na tu kik vo le. Halleluiah. Lungdam mahmah ei. Tuni-in ah hih takah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian pahtawina minthanna tang ta hen. Tuni hih takah hun nong piak uh pen ka men mang hun pia dan kingaihsun kei un, Jesu mun a pia hi uh teh. Halleluiah. Kei pen lano hi lel in ah kei tungah hong tuang pen Jesu hi. Halleluiah. Kei pen hih teng khawngah a thugen ding a kei sen hi lo. Ahi hangah Jesu pen kei tungah hong tuang ahih ciangah no Jesu na piak mun uh a kei a gen thei ka hi ve. Halleluiah. No khatvei ciang hih a pa hih zu dawndawn pa khawng piaktak kei ci kha ding. Kei hong pian kingaihsun kei lo, Jesu a pian kingaihsun un. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah hih pawlpi sungah tuni Jesu in hun hong zang e na ci se ding na hi ve. Ka men mang hun zat cih khawng pen hih pa bangmah gen thei hi lo. A sungah Jesu Kha Siangtho om ahih ciang tua in hong genkhia ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah i thubulphuh pen thupi sa mahmah ing. A theikhol bangin ah ka thungetna tawh zong kituaksa in ah tuni kong thapiak nop pen nung in ah khangno hun in ah nungkum in ah khangno hun gen in ah, Sawltak a lian 8 a neu 22 le Mangmuhna a lian 2 a neu 5na tawh kisik kik ding hi se hi ve. Tun pen Pasian thu mang ding hi mawk ahi ve. Pasian thu i man leh hih i thubulphuh pen kingah pan ding ahi. Halleluiah. Hih bulphuh ziau tawh kingah lo, Pasian thu i man leh bek kingah ding ahi ve. Tua ahih manin ah tua tawh kituakin ah tuni tha, ka thungetna tawh kisai in ah tha hong pia nuam ing. A masa pen in ah, hih bang ding thei kua hiam nong cih leh hih a zan a antan thunget a Pa Dal Bawk in ah heilei makpa a cih dan mah, kei pen heilei makpa man mahmah hi in ah ka heilei makpa dan zong themkhat hong kimeihsiat ning ei. Hi in ah kei pen ka khua, ka pianna, ka lamphumna Cikha hi in ah ka nu ka pa pen Khai Lian Pau, Cing Hau Vung hi in ah hih a Pa Vum zong pen amau bel sia khawng ci cin, kei bel ka neu tunga pa ka cih ci ciang pa ci lel ka hi ve. Tun kei zong thei lo pawlten sia nong ci hang a tamzaw in Pa Mang hong ci lai hi ve. Hi in ah tua mah bang kei Pa Vum bang tawh ko ka pa tawh amau hausa a semkhawm in kum tampi a semkhawm in a kithei mahmah hi in ah kei bang ahi tekah om ciang lamdang bang a sa velval hi in ah amah kiang bang na tupah tentan dan ka hi ve. Hi in ah kei pen ko unau ah ci dihdih leng ko unau pen pasal ka nu, kei i pianna nu tawh pasal guk hi in kei a neu pen hi in ah ahi hang a ka nu in hong nusiat ciangin ah ka nu kik tawh numei khat le pasal nih hong piang kik hi. Kei pen ka zi pen heilei sit mahmah tui kihel vet lo. Mah tawh hih takah zong heilei sit mahmah tam ding ve. Ka zi pen Niang Ngaih Don hi in ah a nu a pa pen Nang Sian Lang le Cin Ngaih Vum hi in ah tua i suan ci mai leng kei tua dan hi in ah ko pen tu laitakin ah tanu mei li nei in ah ka tanu a u pen tu laitakin ah Topa thupha tawh Navy lamah tu laitakin tembaw hawl amah zaw kipat laitak hi. Hi in ah tun zong amah khual a zin gam a tuamtuamah a pai laitak hi cih zong tua zong thungetna hong phawkpih un la a zoma pen Vum Sian Sung hi in ah tu laitakin tan 10 le tan 1 a kahna hi in ah amah zong Topan thupha hong piaksakin a matte mat bekbek hong ngah in ah a banah a mabante 12, zia 12 zong hong zawhpih nading thungetna hong phawkpih un. Tua ciang a zomah a thumna pen tu laitakin ah tan 3 a kahna hi in ah kum 8 khawng hi in ah a neu penpen a sanga ka ngah uh hi tu laitak kum 2 hi in ah Sian Zun Cing cih dan hi. Tua tanu mei li, tanu mei li a nei sitset hi in ah ta pasal zong li mah hong pah lel ding maw taw. Topan thupha hong piaksak leh. Hi in ah hih takah kei i vai ka thugen theih nadingin ah hong vaihawmpih Lian Puai zong Lawm Suan Puai zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Bang hiam cih leh Pasian nasepna ah dena i sia Tuang in a gen cih a gen dan ah a neu a lian ci om lo. Kei pen pulpit ah a gen bek hi in ah, hiang kei sep nadingah a vaihawmte tawh pen ka thaman a kibang ahi ve. Halleluiah. Den a i takah nin neng khat a kial le zong i siapa in hiah nek hawh a pia venvan, puankang a silh venvan zong na thaman uh a kibang ahi ve. I siapa hua puankang silh venvan ci, ei zong puankang silh venvan ni cih dih thei lo. A lute a lu ang koih, a tawte a taw a koih, a khemete kheme a koih. I mun tekah i tat theih diamdiam i thaman a kibang hi cin. A telsiam ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tua pen khat veivei ciang kei bang ka zu dawndawn lai khawng tel thei lo in ah, a zu kham pipi khawng peuhmah pulpit khawng ut mawk thei hi ve. Kei zong gen leng hua sang kingap zaw veng aw ci pian thei mawk hi. I cih hangah Pasian in ah ei mun ding tekah hong na koih hi cih tua zong tha kipia nuam hang. Tua ka gen nopna in bang hiam cih leh hih bangah Pasian na gospel i kuan tak ciangin ah, a nengno neng khatah hong panpihte pen, tui hai khat neng bek hong suahte tawh pen Pasian na a semkhawm hi cih tua a gen nuam hi ngei. Topa a telsiam dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Kei zong a gensiam dingin thupha hong pia ta hen. Khatvei ciang a telsiam ding ci-in ah a genpa zong na siam aw hong kici zel thei ahi ciam aw. Lungdam ei leh tua ciang. Ya. Ci-in ah Lai Siangtho lamah pai pah ni. Lai Siangtho, Lai Siangtho kong teel in ah, Peter masa a lian 1 a neu 14. Peter masa a lian 1 a neu 14. Pasian thu mang unla, na theih nai loh uh hun lai-in na gamtat ngei bangin na gamta kei un. In ah a huh dingin ah Thuhilhkikna a lian 1, Thuhilhkikna 28 pan, a lian 1 pan a neu 2 hong sim ning. Thuhilhkikna a lian 28, neu 1 pan 2 ah. Note in na Pasian uh thu mangin, tu-in kong gen amah thupiakna khempeuh limtakin na zuih uh leh, Topa na Pasian un leitung minam dangte khempeuh sangin a lianzaw in note hong bawl ding hi. Topa na Pasian uh thu na man uh leh hih thupiakte khempeuh note tungah hong tung ding hi. I Lai Siangtho sim a za a ngai mi tungah Topa'n i tan ciat a dingin thupha hong pia ta hen. Thungetna khat nei ni. Van a sang pen a, a lian pen Topa ka Pasian, lungdam ei Topa, tuni in ah nangmah thumanna cihte nangman hong genkhia inla, hihte ah Topa khat tungah Topa, ahi zongin mi nih le thum tungah ahi zong kilamthakna peuhmah Topa nangman nong piak ngiat dingin, hih thu ka gennate ah nangmah Kha Siangtho ka sungah hong lut a, nangmah Kha Siangtho deih bangin ah, Topa hangsan takin nong genkhiatsak ding deihin Nazareth khua Jesu Khrist min suangin thu hong ngen ing, van a sang pen a om Topa Pasian. Lungdam ei le. Tuni in ah thumanna hi a, gamthak lakna i cih tawh hong kituak kha mahmah ding hi. Topa Jesu in ah thumanna, kei pen thuman, lampi le nuntakna lampi le thuman hi ing a ci in ah, Johan a lian 14 a neu 6na, kei in lampi ka hi a, nuntakna le, nuntak tawntungna le thuman lampi ka hi a cih mah bangin ah, thumanna le thumanna pen a kisam mahmah. Gualzawhna i cih pen en khat veivei ciang, hih mipa gualzo, hih mipa lawhcing, hih mipa daupai i cih pen a tawpna ah a zungpi en muhsak lo in ah, a zungpi en taktak lian le amah pen khatna a thuman in khatna Pasian thu a manman na hi lel tak ahi ve. Tua pen thusim mahmah i cian ah ei i bulphuh zong pen Pasian thu mang lian leng pen hih pen Pasian hong piasiat ding ahi ve. Tua hi ciangah Egypt gam panin ah Israel-te Canaan lamah a tai, a paipih ding San Tuipi pen a kantan khit tak ciangin ah, ka thu mang un, ci ahi ve. A thuman vaikhak. Ahi hang amaute in pen thu mang nuam lo. Thu a man nop loh tak ciang kua teng tung hiam cih leh, lampi a suak teng le tua San Tuipi a kantan khia Joshua le Caleb bek Canaan gam tung mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tunin kei gen nuam ah, i pianthak khit tak ciang, Jesu honpa gumpa i san khit tak ciang, Pasian deih, Pasian thu i man kul ahi ve. Halleluiah. En khat vei cianga kei piangthak khin tang, Jesu sang khin tang, Jesu min tawh kituiphum ta in, ka ut ut bangin gamta leng vantung gam tung ding hing cih ngaihsutna pen a no bek hi masa kei khan uh teh. Hih mah, hih pa mahmah zong ka piatsi lai, tua lungsim tawh kum tampi a kalsuan ka hi ve. Kum 40 bang a kalsuan ka hi ve. Ka neu kum 13 pan khawng pen Jesu a sang lua, a piangthak lua, a kamtuam bang pen a tuh khawng a ngah mang ka hi ve, a pa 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 ci-a lei khawng a lok kei ka hi ve. Ahi hanga tua lai khawngah pen si leng pen vantung gam tung ding kisa mahmah lel mawk. Bang hiam cih leh i siaten, i kemkahna tenah amau hehpihna bek hong gen inah, gamtatna hong gen lo, B, A side bek hong gen a, B side hong hilh nawn lo mawk ahi ve. Ei pen A side bek tawh taitai mawk i tak cianga, a B side lam pen ei tawh kisai kei cih dan khata koih mawk. A side tawh taitai a, ut a zu dawn, kei bang mi thah bang ka hi ve, ken dang khawng hong kikhia gawp a si lo bek. Zu kham mi va phit kei, zu kham leng maih mahmah dep kei, kei ci hi ngeng bang khol lo maw. Mi nong kihta lai, zu kham leng gol lai, tha gol lai kai cianga. Tua hi cianga mah a tha tawh hong zawh sawm lo hi cianga ka dek a singkhuah ta tu den nai ve. Amau a tha tawh hong zawh sawm le singkhuah hong tu lo ding, hong zawh ngap lo hi cianga singkhuah a man hi mawk ahi. Tua mah banga tua hehpihna tawh kei pen kum tampi na tai mawk kai cianga, hehpih bel hehpih lua, ken hehpihna a kankhot hi lo. Ei anga a piangthak mi khat sa pen gamtat zia, kalsuan zia, thuman zia kihilh mahmah lo. Ai cia tua hehpihna tawh zu dawn zel, nitak tun cia nai kalat khawng va lam thengtheng sei zel i cianga, tua tawh kum 40 sung ka tai tak cianginah David lah i khulseih tak pana ka kam pana a hoih lo a vom hong lengkhia hi ve. Hong lenkhiat tak cianga ka omdan kilamdang ke, ka hihdan kilamdang ke. Tua ka kikholhpihpih, ka zu dawnpihpihte khong bang pen ka kiang khong pai ciang deih lo mai e. Amau la, ala nang dam lo maw ci e. Kei a dawn nuam lo, kineih lo inah dam lo hi veng aw ci pian. Ka dam loh ciang amau hong pe ngam lo. Tua dana om to inah, tua pana ka lawmnu kiangah bangbang ahi zonginah hih khopsau a pan taikhiat kul ding hi. Big Seven kituah ding. Zite ngut vet lo. Ka laisai kituah dek lo e, dek suai ci maw. Ka laisai koi cih dia ci. Ahi hang deihtaka thu ngen inah Topa kiang ka kiko leh ka zi in, ai bangbang na ut leh nang cihcih bang mang ning ei cin Big Seven kituah to. Big Seven kituah ciang tua ka zu dawnpihpih Khalkhate zonginah ei mi tawmte tuate kigamla zaw deuh. Tua pana deihtaka Topa kiang kiko inah thu deihtaka nget cihtaka ka nget tak cianginah Pasian aw za sitset in Pasian in hong hopih mawk ahi ve. Tua hong hopihna sungah mi pen kap ziahziah, a kap ziahziahte honkhia ding ci. Ahi pa la Lai Siangtho tang khat zong thei lo, ken koi ci hotkhiat ding hi thei lo, kei lem pan. Ahi zongah Topa inah Jeremiah a lian 32 a neu 27na tawh, kei a dingin a haksa bangmah om lo hi. Pasian in hih theih loh khat zong nei lo hi ci. Tua hong hopih hi. A tominah hong teting khan to pak leng, tua paninah hih danah om leng piang thei lo hi cih khat ai tam. Sia Pau Lian Mung gospel hong pai inah, Lai Siangtho na sim kei leh na pianthak huang, Lai Siangtho na theih kei leh mutpuak bang lel ding uh teh, Lai Siangtho theih lo hi thei lo hi. Cih ciang pan tua pana thu ngen leuleu, Topa inah tua Sia Pau Lian Mung thugen pen hih ka bil sungah lut den ke. Ta, ai le ve ci, tua pana Lai Siangtho deihtaka lihla inah kum 7 sung bang ka lihla toh tak ciang pen a laisai, kei hun khat lai inah piangthak ing ei, piangthak ing ei ka kicihcih lai inah si leng hell a tung ding hi mawk veng ei. Tua pen Topan kisamsa ahih manin pai in gen in a ci hi gige ve maw ci inah, tua thu ka phawk thak cianginah tu inah note mai-ah hangsan takin thu hong gen hi. Topan a telsiam dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua i Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, Peter masa a lian 1 a neu 14-ah, note Pasian thu mang unla, na theih nai loh na gamtat ngei bangun gamta nawn kei un ci mawk ahi ve. Eite pen Pasian thu mang ding. Hun khat lai-a zu dawndawn hun lai-a, hun khat lai-a mi tawh kitottot hun lai-a, hun khat lai-a mi na i guk lai-a, hun khat lai-a mi zi mi ta tawh i khialh lai-a, tua banginah gamta nawn kei un cihna hi ve. Pianthakna pen. I pianthak khit ciang tua i ngeina luite nusia tuan lo. Kei bel Jesu honpa gumpa sang ing ci ding in ah, i zute mah nusia tuan lo. I zate mah nusia tuan lo. Mi zi mi ta tawh i mawhpihte mah nusia tuan kei leng, tua pen pianthakna kici thei lo mawk ahi. Tua pen kei gen hi lo in ah, Lai Siangtho gen hi. Khatvei ciang Lai Siangtho tawh kisai vai pen siang taka, hangsan taka i gen loh tak ciang bang hong piang hiam cih leh, hih gam thumna phadeuh bang ah pen nupa thangtatna hong piang. Tawpna bang hiam cih leh, hehpihna ci mawk hi tak ciang, tua hehpihna sungah na khempeuh sepkhuan om dan a en open mawk hi ciang, pasal om loh kal in ah, pasal dang khat tawh ka mawh zongin vantung gam tung ding kisa mawk. Ka zi om loh kal in ah numei dang khat tawh ka mawh zongin vantung gam tung ding kisa mawk hi ciang, tuate pen upna paikhial ahi mahmah hi. Tua hi ciang tua tawh kisai vai Lai Siangtho khat hong sim lai ding ka hi ve. Lai Siangtho ah bang na gen hiam cih leh, Efesa a lian 5, a neu 5 pan 6na ah, nu le pa khialhna gamta, mi ah a kilawm lo a gamta mite, a gamta mi le huaiham, huaihamna zong milim biak zahin sia hi. Mite in Khrih ukna le Pasian ukna sungah bangmah ngah het lo ding ahih lamtak thei ta un. Hih bang mawhnate i bawlbawl hangin phamawh kei ci-in a mawk gen mi khemsa in ta kei un. Pasian thu mang lo, Pasian thu mang loin hih bangin a gamta mite Pasian hehna a tuak ding hi. Ei pen hehpihna ul tungsakin, hehpihna hang tawh pen eite a suakta hi aw. Hih pa bang Pasian hehpihna hang tawh pulpit ah thu a gen thei. Pasian in ah hun khat lai in ah ka nu gil sung pekah ka om lai-a mawh a neisa pen ka suahkhiat khit ciang mawhna bawl, ahi lo na teng sem, ahi lo teng bawl, kum 40 ciang bawl. Ahi zongin ah Pasian sungah ka om tak ciang tua ka na bawlsate pen lungah bawl khuan om nawn lo. Ei pen Pasian ta hi ta. Pasian ta i cihte in bang ci? Mawhna bawl thei kei ci lo, bawl nuam nawn lo. Hih pa pen Pasian tawh kizom khin ta ahih tak ciang, Pasian khut sungah, Pasian huang sungah om ta ahih tak ciangin ah, hun khat lai-a mi na a gukgukte, hun khat lai-a mi tawh a kilailainate, aman tun hih nuam le hih thei maw, hih thei lo, ahi hang hih nuam nawn lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hih nop lohna hong neisak pen Pasian na kihtak mah le na pianthak a kilatna hi ve. Tuate na zong sangsang lai mawk le pen nang pen kingaihsut mahmah kul lai a, aw kei pianthakna pen et kul lai mahmah hi ci-a i tel kul lai mahmah hi ve. Galati a lian 5 a neu 19, 20, 21na, hih bang mite, hih bang a gamta mite, milim bia, thangtat, zukham, huaiham, pawl lungsim nei a tuamtuam namte, hih bang mite Pasian ukna sungah lut het lo ding hi. Sawltak Paul in na ci, tua bek a lung lo lai, mun nih a kici lai. Korin masa a lian 6 a neu 9, 10na zong tua dan mah a na kici lai mawk ahi ve. Tuate pen tuhun cianga kiget lo ahih ciang Pasian in pen hih zu khamkhampi khat pen sawltak Paul dan a hong kaikhia mawk ta. Pai nuam kei leng pen zato tung ding maw, pai zaw ding maw hi mawk ahih cianga pai loh phamawh. Zato tun sang bel hih takah pai nuam zaw veve sam maw. Zato khawnga siavuanten i nak bang khawng paih khum khawng leh, khua a lawng sung khawng kikhum det khawng pen nuam het khol lo ve. I puan teng suahsak, puan tawl khat hong silhsak in ah, a bang dan hiam ci ut la ut lo tua kikhum det sangah pen hih bang gospel kong pai pen kikhum lo lel nuam mahmah lel ahi ve. Halleluiah. Pasian in pen nihta hong teelsak lel mawk ahi ve. Kei ut tawh kisai lo, nang pai nuam kei leh koi teel zaw ding hi ziau. Jonah zong pai nuam lo ahih ciang ngapi sungah koih ziau lel ahi ve. Pai teitei lel ahi ve. Tua ahih ciang hong koih man pai leh a hampha hi ziau. Ei bel hong koih khit ciang pai mawk in la i thuak ding teng thuak veve. Hong koih ma pai ziau ding. No zong pen na thuak man kikhel ziau un. Halleluiah. I thuak ma kikhel ziau ding. I thuak khit ciang a la hong hihsak veve, hong semsak veve. Tua hi a lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah tuhun tak ciangin ah Pasian thu pen ci mai dihdih leleng a tise a kigen lo. Hih Santuipi kantatna etsatna pen en taktak le ci leng, singlamteh tunga Jesu hong tatkhiat ding etsatna hi ve. Paikhiatna a lian 14, Paikhiatna a lian 14, a neu 16na. Galte in ah, Egypt galte in ah Israel mite delh ziahziah ta hi ve. Amau pen a khaktan tui, San Tuipi bek om ta. Hih San Tuipi cih pen mite kan theih lah hi lo. Mite va hih theih lo. Tua pen ah phalian ding amau Egypt galkapte in tua Israel mite a that mang ding hi ta hi ve. Tua i Jesu in ah tua singlamteh hong tat tawh etsatna hi ve. Pasian in tua lim pan mah Israelte a hotkhiatna pan ah tua pan etsat hi ve. Tua hi ciangah tua laitakah bang ci? A cihna hong thei nawn lo. Pasian in Mosi hopih hi ve. Ciangkhut ci, ciang i cih pen tu laitak leh singlamteh etsatna hi pai ve. Ciang, sing a kibang hi lel mah, zung khat hi na. Ciang i cih ciang a zang neu zaw deuh deuh bek ciang hi lel in maw. Tua ciang pen singlamteh etsatna. Na ciangkhut lamto inla, na khut zan in ci ahi ve. Paikhiatna a lian 14, a neu 16na nian lecin. A ciangkhut zan, hih khut zan nai cih pen singlamteh tungah Jesu kikilh nading etsatna hi pai ve. Ahi hanga tua ciang a tuipite hong kihong in ah Israel mite hong pai ciau hong suak ta. Hong suak ta hi phot ahi ve. Tua ciang a hua galte in delh ziahziah pha ta. Pau tua galte zong tua a tui laizang mah hong pai ta hi ve. Tua ciang 14, a neu 26na nen kik lecin, Mosi kiangah hih galteng tui ah a tup phei nadingin ah na khut tui tungah pai la, na khut zan in ci ahi ve. Tua khut zatna pen, khut zatna pen bang hiam cih leh Topa Jesu pen singlamteh tungah hong kikhai ding etsatna hi pai ve. Tuni in ah nang le kei zong pen singlamteh tung pana tua San Tuipi kantan pa Jesu in ah na sih nading pana, hell na tun nading pana hong tankhia hi ve. Halleluiah. Ahi hangah hong tatkhiat khit hang Pasian thu na man kul. Tua San Tuipi a kantan khit hang Pasian thu a man kul ahi ve. Dena i Lai Siangtho simna, ka thu mang un ci mawk ahi ve. Khanan gam na tun nading, tua San Tuipi kantan ziau bek tawh Khanan gam tung lo hi ei. Pasian in a thu man ding thu pia lai hi ve. Ei zong Jesu sisan in hong tatkhiat bek tawh vantung gam tung het lo ding hi hang ei. A thu na man kul hi ei. A thu na man kul. Tua pen etsatna ahi ve. Tua etsatna pen tuhun ciang kigen lo in ah, a tawpna, pawl tam theihtheih ding ki-ut in ah, a tam thupi lo in ah, Kha Siangtho neih ding thupi ahi ve. Mihing lam pan pen en leng pen bang ki-en hiam cih leh mihingten pen a tam, a pawzan ki-en e. Pasian in pen bang na en hiam cih leh a sung na en. Hih takah mi tul bang a pha zongin ah khat zong lak ding mel hong nei kei leh hih pen Pasian in hal tum dih lel thupi lo. Ahi hang tawm mahmah dingin ah, za khawng pha dingin ah na taksa mahmah leng pen Pasian in lungkim mahmah ahi ve. Halleluiah. Ei pen pawlpi lamah kha lam picin nading kigen lo in ah pawlpi mi tam ding tawh buai cia Pasian in tua pen a tam cianga a tawpna susia den ke. Bang hang? A piangthak mel om lo, buhhum lak ding om lo ven. Tahum bekbek dim zeizai. Pasian a susia mah kei, Pasian deih pen buhhum bek, buh bek a la nuam hi ven. Ei pen a tak ding deih lo in. Tun khatvei ciang pawlpi a tam khawng khatveivei ciang en pum en mawk e. Ci le sa tawh i ngaihsut ciang tua tam zeizai ding, pawlpi tamte lawhcing, pawlpi tawmte a lawhcing lo cih dan en ngaihsut. Pasian muhna pen a tam a tawm man en lo in ah kha tawh kidim a piangthak pawlpi pen Pasian a ding a lawhcing ahi ve. Halleluiah. Ei bel pawlpi khawng tul sawmsawm pha le a lai hi pawlpi lawhcing ta kei peuh ci mawkmawk. Ei leitung mitmuhna hi, Pasian muhna tua dan na mu het lo. Pasian muhna hih pawlpi sungah guih theih kham theih bangzah in zang lai, kua tengin zu dawn lai, Pasian in tua a na en ahi ve. Kua teng thangtat lai, tua a na en ahi Pasian in. Ei miten bel dim nei nai ding ah, hih bang a ta lo ding ah, huat tung khawng bang na bial ne lai sai pawlpi lawhcing ta kei a ci kangkang kei ding ah, i gil bang tui kan ci pai kangkang pian deh ding ah. Kihisak pian deh ding, ka sawm a khat tua zah pha pian in ah ci pian ding. Pasian tuate pen ni khat ciang hal tum ding ahi ve. Pasian lawhcing i cih pen kha mangthang. Hih pawlpi sungah guih theih kham theih, kua tengin zang lo a, kua teng biakinn tung den hiam, kua teng biakinn tung lo hiam cih tua Pasian tua a lungkham bek ahi ve. Halleluiah. Ei mihingte ngaihsutna le Pasian ngaihsutna kitung sel hi den. I Pasian i cih pen siang gen ni ci leng, hih kipawlna pawlpi cih pen Pasian a dingah pen Pasian thu um mite kipawlna in ah, Pasian pawlpi a cih tak pen pumpi. Pumpi, pumpi. Jesu in bang na gen? Hih biakinnpi a kicim zongin ni thum khit ciangin ah tho kik ding, ka lam kik ding ci lel ahi ve. Aman biakinn a cih pen pumpi a ci, en bel building te ci. Tua mahmah zong i ngaihsutna bang ci diam cih leh hong kibang lo den kei mawk ahi ve. Pasian ngaihsutna le ei mihingte ngaihsutna kibang lo den kei. Tua hi ciah a kibat theih nadingah bang hiam cih leh Pasian sungah thahat ding, Lai Siangtho pen sim tangtang ding. Ken bang ka thapiak, kong thapiak nop mahmah, ka gospel paina khempeuh ah ka gen det. Lai Siangtho guai, tuhun ciang deihtak a simhuai sa mahmah ing. Tuhun ciang i siate pek tungah zong kinga kei ni. I siate tung kinga kei ni ci a lah i siate lah i makai hi in ah va simmawh ding hi kei. Pasian in ah makai dingah a seh hi. Hebru a lian 13 a neu 17na, na makaite thu na mang un ci lel hi. I makaite thu i man ding a thupi hi. Ahi zongin i makaite tungah kingak dih lo, Lai Siangtho tungah kingak dih hi ve. Halleluiah. Ei peuh pen i makaite tungah kinga, hua Pasian mi thugen minthang tung khawng kinga in ah, ciamnuih khawng gen le, a lai tuni siapa thugen ciamnuih nak siam lua, tha ngah lua peuh ci mawk. Tua le inn lamah siate khat, sia nang na thugen ciang ciamnuih ta gengen cin mi nui, mi lungnopsak mahmah ve taw ci le. Ciamnuih beek tawh i lungnopsak lo la, Kha Siangtho la nei lo i cia ci mawk e maw. Ei a pen Kha Siangtho pa lo in ah ciamnuih tawh lungnuamsak hi pong mawk ahi ve. Ciamnuih ding, nuisak zai ding, tua tawh a inn pua pai cia, i siapa thugen hatah lua hi pong mawk. Tua tawh nung in ah, a dek a lungnopna i cih pen Kha Siangtho i neih leh bek a lungnuam thei hi ve. Halleluiah. Ei mi khat khawng a sih ciangah a inn ah va tutpih in ah, ciamnuih genten gen in ah, tua a misipa bel nui kakkak pong maw, a den cia a kap lo ding hi zen ahi ve. A si lote maw, a inntekte. A kapna, a kap tha ding a, a va nuinuisak hi ve. Ahi zongin ah Kha Siangtho na neih nak le tua Kha Siangtho pen nang pen bangbang ahi zong haksatna na tuak zong na, gentheihna na tuak zong, tua in pen nang pen lungnopna le daupaina hong pia tawntung ding hi ve. Halleluiah. Hih takah i hatah nengneng no nengteng, an huan bukah i an huan khialh nengteng khawng, i nikten khialh, i kawnggak khialh khawng gen a i nuih kangkang pen den ciang minute 1 nai 1 le bei lel ding maw taw. Ahi hang Kha Siangtho na sungah om nak le pen a bei thei lo tawntung nuntakna dong paipih ding hi ve. Halleluiah. Kha Siangtho pen bang tawh kibang hiam cih leh ka gengen sa mahmah, phawk lek, ei sep theih loh. Tun dena hih takah la ding na hi ve ua. No kudai a la sang thei lo na hi ve ua maw. Huate tua ciangah i Kha Siangtho hua hi pak lel ahi, hua in hua na hi ciang no dingin kilawm mahmah lel e. Kha Siangtho i cih pen ei mihingte sep theih loh hong huh tawntung Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Hih pa zong siang kei leng zu dawndawnpi khat pulpit a Pasian thu nungta, thuman thutak hangsan tak a gen ngamna pen amah na sak le a sunga Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho om tek cianga mi bangzah tawmin tam ta le khat bek om ta le zong Topa thuman pen Lai Siangtho tawh kituaka hangsan taka hilh ngam ka hi ve. Halleluiah. Tua ahi ve, Kha Siangtho hong huhna tua ahi ve. Kha Siangtho hong huh kei mawk le pen piang thei lo e. Lawmte in kei pen hih banga Malaysia khawnga crusade khawng bawl ina gospel khawng ka va pai tak cianga a pha deuh a ko ci khate sanga ka pa lam ci mai leng suang hoih lamten thu lamdang na sa lua. Aw mawl lawmlawm ma pa thong di ci le. Mi huazah laka thu gen thong. Zan ma nap tolhtolh i cih leh ci le. Tua dana kei pen hong nan pi muh khol lo dan. Ahi zonga kei pen pi muh huai kei hiang ka sunga vanglian Kha Siangtho in gen hi mawk ahi ve. Halleluiah. A mi mawk en hih pa ne tu le bel piang vet lo kha ding e. Den ciang zong kituak leng zong nohsiat khol lo lel ding kei zia hi lel maw. Lawmten bel event ding man kipha, kam tawm mai, kiphasak mai, kiphasak lo, kei pen ka zip ka visa. Ahi zong na pulpit ah thu ka gen ciang pen kei visa phiat in Lai Siangtho visa tawh tai. Halleluiah. Lai Siangtho tawh i tai kul. Tun ciang kamsiam khong kipaih dadak pen hoih mah, ahi hang pawlpi kemsia ta le upate a dia hoih bek in. Ko evangelist te pawl pen, nang koi pan cih daidai lo, zu na dawn le dawn kei lawm thei le vantung kam tan di ci a ci ngam pah siset ding a ko pawl a kisam kai ve ua. Siate pawlpi kemte gen ngam lo pen ko pen hangsan tak hong gen ding kai ve ua. Bang hiam cih leh ko pen a tua gen ding mah Pasian in a hong sawl hi mawk kai ve. Ko sum zong ding hong sawl lo, Pasian thu gen ding hong sawl. Halleluiah. Ko pen guih theih kham theihte a kikhelsak ding. Hei, mi zi mi ta khawng tawh a lum khawmkhawm, a palang thang gamtat, nungak laipi khawng a pasal nei lo a, hua ang a kawm kawikawi cih khawng pen A mi bel ko theih lohna hih Lai Siangtho tawh hong gen ziahziah ding ka hi ve. Tua kong gen khak leh no bang sungah Kha Siangtho hong lut in a lai tua kipan na sem nawn kei ni na ci ziau lo ding na hi ve. Halleluiah. Tua pen hih pawlpi sungah om inteh ci lo in ah online pan hong en dingte in zong a lai kei tua dan ei leh kei tua ni kipan mi zi mi ta tawh na mawh nawn kei ning ei. Ei, zu zong na dawn nawn kei ning ei ci lel ding na hi ve ua. A hiang zu dawn pen hih nih om ei, khat hong gen ni, hih pen ka gen tawntung. Zu i cih pen a suai om di aw, a duh om di, kibang lo ei. A suai na hi leh bel thungetna hi ei, khek zo kei teh. A duh na hi leh pen na ngawl lel in. Bang hiam cih leh duhna pen, i duh pen kingawl zo lua hi ei. Kei zong tun dawn ning cih leh a dawn thei lua duh. A hiang Kha Siangtho dal ahi ve hin. Efesa a lian 5 a neu 18na, zu dawn ken la Kha Siangtho tawh kidim in ci ngiat hi. Tua hi ciangah zu khawng pen i duh leh khawl lel ding. Kha Siangtho sam zaw ding. Halleluiah. Tua pen kong deihsak mahmah mah nei. Zu dawn ni khat sung peuhmah Kha Siangtho teng cih bang om thei lo. Kha Siangtho na neih kei leh nang peuhmah vantung gam tung thei ngei lo. Tua pen kei cih na sak leh Lai Siangtho ci ahi ve. Lai Siangtho ci sisiat hi ven. Dena Galati sungah, dena Galati a lian 5 a neu 19, 22 le 1na. Tua sungah ci sisiat mawk ahi ve. A siangtho mite bek a kila ding hi mawk ahi, lak toh ni ciang. Tua sungah guih theih kham theihte a pa leh kila ding cih pen bel theih ding ziau ahi ve. Ei bel khat veivei tak ciangin ah bangbang i zang zongin ah, guih theih kham theih i zang zong, i poi zongin ah, i gina lo zongin ah, Jesu bel muang bilbel depin i kam tawh ahi a taktak a kimuang lo. Tun inn lam khawng bangah en leng pawi la, vankham guih theih kham theih sem ziahziah. Mi sih nading, mi hell tun nading van zuak ziahziah in ah, tua tawh ta innpi hong lap tak ciangah Topa thupha peuh ci mawkmawk hi ve. Pasian in pen guih theih kham theihna tawh thupha pia het lo ding ahi ve. Thupha i cihte pen koi hiam cih leh tu no hiah USA ah company a sem tantan in na thaneih tangah na sep tantan na ngah pen Topa thupha hi ve. Halleluiah. Thupha i cih pen ei mi sih theih nading khawng tawh na semsem in ah Topa thupha a in, Topa thupha hong pia in ci mawk hi. Tua pen kilehbulh. Tua ciang ei pen thuman khol lo napi in ah ei lam hong pang peuhpeuh pen Satan dan a ngaihsun thei a dawi hi ci. Bang hiam cih leh thuman lo ei le ei kithei napi, ei i gal peuhpeuh, ei tawh i kiat theih loh peuhpeuh Satan dawi hi ci. A na hih loh dan pen Kolose a lian 3 a neu 45, Pasian in mi khempeuh tungah a kibangin thu khen hi, kuamah deidan lo hi ci mawk ahi ve. Tua i tel ding. Pasian i cih pen amah thuman lamah a pang den pa hi ve. Amah pen thuman hi a kici pa. Tu nang le kei pen na thuman nak lian le pen Pasian pen nang lamah hong pang hi pa hi ve. Pasian pen kua kua hiam i kitel dingah thumante Pasian ahi ve. Zuau i Pasian pen bang hiam cih leh dawimangpa hi ve. Tua pen koi ah kimu? Johan a lian 8 a neu 44na, note na pa uh zuau phuakphuak dawimangpa ci ngiat ahi ve Topa Jesu in ah. Tua pen en khat vei ciang kitel lo, ei a din pen bangbang i sem lo, ei bel Jesu mah deih sam e, thupi mahmah i tua i deih pen. Ahi hang tua i thuman zawh lohnate bang hiam cih leh khat vei ciangin ah Lai Siangtho i tel loh man hi. Lai Siangtho tel peuh le hang pen Pasian pen thuman lamah a pang den hi. Pasian pen thuman bek a koppih hi cih na kitel ni li ni a pen na kal pen hong khang hethet ding ahi ve. Aw, Pasian pen thuman a deih Pasian hi a. Pasian kei pen thuman lopi a, kei lamah Pasian i ka sapsap hang kei lamah ka thuman lohna Pasian peuhmah hong pai ngei lo ding hi a cih na kitel ni ni lian a kipen pen nang pen Pasian in na kal hong zang ding, hong khan ding ta hi ve. Kei zong tua ka kitel ni ni pan a Pasian in ah damdam a, ka tate a hai mahmah, lai a thei vet lo, e mat bekbek hong ngahsak, ka innkuan ah ka zi bang sahdah a duh mahmah hong domto zetzet mawk ahi ve. Ei bel thuman vet lopi in ah kei lamah Pasian, ei tawh Pasian om, ei tawh Pasian om cici maw. Pasian i cih pen thuman lo a na sapsap hang pai ngei lo ding. Halleluiah. Pasian i cih pen thumante bek a koppih, amah thumangte bek a tonpih. Thuhilhkikna a lian 12 a neu 13na bang na gen hiam cih leh, thu khempeuh gen ding bei khin ta hi, ahi zongin ah khat bek cian lai hi ci Jesu thuhilh pan. Tua takah Pasian mite a piansak pen a bulpi in ah Amah zahtak ding a, amah thu mang ding hi. Thumanna Pasian in theih deih. Kawl Lai Siangtho sung bangah bel sim lian leng zahtak ci khol lo in ah, kihta, cauh yui daw ci ngiat hi ve. Kihta. I pianthak khit ciang Pasian pen kikihta hi ve. Kei bang Pasian kihta hi kei leng ka sep nop tam mahmah lai e maw. Pianthak hang. Malaysia khawng pai khawng a bel hua nuthawi khawng zong om pian ei. Pai thei i zi la om lo ei ciang ci thei. Ahi hang Pasian in, hei, ka men mang nang ken hong mu. Mi muh loh in na om hang nang ken nang mu kai aw. Hi mawk kai ve. Pasian deih loh kisem ngam lo mawk kai ve. Pasian kihta. Tua bang i dinmun i tun taktak teh nang pen Pasian ta taktak hi ta na hi ve. Halleluiah. Pasian ta taktak ciang Pasian hong kihta ding, Pasian thu mang ding. Pasian ta taktak na hi kei a dawimangpa ta ni le Pasian thu zong mang mel lo ding, Pasian zong kihta mel lo lel ding. Ahi hang a kei bel Pasian ta hing cici pong lel ding na hi ve. Pasian ta taktak ten Pasian hong kihta ding, hong zahtak ding a, Pasian hong lau ding a, Pasian deih loh peuhmah hong sem ngam lo ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei a pen bel ka gospel pai pen pawlkhat ten khauh sa kha ding hi. A khauh in na tuat kei un, Lai Siangtho bang a gen hi. Tun ciang Lai Siangtho dan a i gen kei leh tampi tak kipaikhial hi. Hih a gen ding pen evangelist te tungah nakpi takin mu ti hi. Tua hi ciang evangelist tam pawlkhatte pen Pasian sawlna pai lo mawk in, inn ah ka om mawt om sang cih peuh tawh, khual va zin leng love gift pek khat pek nih ngah ding cih peuh tawh pai i ciangah mite pen bun thei lo. Ahi hang kei zong tuate a gensia hi keng. Kei zong Kawlgam ah om hi leng tua danin ta kha thei ding hi. Ahi zongin ah Topa in ah gamnuam Australia hong tungsak in ah, nek le dawn kitangsamsak lo, sum le pai zong kitangsamsak lo mun ah hong koih liu lo i ciang kei pen sum le pai tawh buai lo ka hih ciang hangsan tak a gen ka hi ve. Halleluiah. Love gift khawng deih pian leng a hua taka pa in ah a zadah le den ciang love gift pia kei kha le ci khawng tawh ken hong buai lo pah ka hi ve. Ken tua pen Kawlgam pan a te ka gensiatna hi kei, a man ka genna hi. Amau pen buai e, va khauh gen luat leng den ciang an khawng kipia kei, inn khawng kihawl kha leh cih dan khawng maw. Zin tun nang khawng nei nawn kei kha leng cih khawng amau lau mawk ve. Kei bang, kei ka hih leh pen Pasian sawl ahih cianga pen lau vet lo in ah hangsan taka gen setset hi mawk ahi ve. Tua bang i gen tak cianga amaute tungah hong kikhel ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ezekiel ah Topan bang hiam cih leh, mihing Ezekiel aw, hi mawk ahi ve. Ezekiel a lian 3, a neu 18, 19 na na sim leu cin, mihing Ezekiel aw, hihte si ding hi cih thei napi-in pai-in na gen kei leh nang tungah kong sik ding a, gen napi cin amaute in hong man lo ahih leh amaute si ding a, nang na nungta ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kei zong tua hi lel ka hi ve. Hei, Kamen Mang, pai-in hang, pai-in gen in. Hihte ut utin thangta cin ah, Jesu Honpa gumpa in hong tankhia hi cin ah, a ngeina luite nusia loin kikhel tuan lo, ut utin mawhin thangta leh hihte pen si veve ding hi. Pai-in gen in. Tua na gen ah amaute a kikhel kei leh amaute si ding a, na gen kei leh nang tungah kong sik ding hi. Nang zong hun khat lai-in ah guihtheih khamtheih zanga vantung gam tung ding a kisa pa na hih teh, tun tung lo ding na hih lam nang le nang kitel na hih ciang, nang sung bekah tuate selcip kenla, paikhia inla, nang na zu dawn pihpihte, na zu nek pihpihte, vantung gam tung ding a sasate kiangah va gen in ci-a Malaysia hong sawl in, tu-in ah USA hong sawl ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Bang hanga tua dana gen kul mawk ka hi ve. Kei zong, kei bek suakta ding ci om thei lo. Pasian in deih lo tua pen. Ang sung vai lua. Nang na suahtak bangin na lawmte zong suaktasak in a ci ahi ve. Halleluiah. Kei bel suakta pong ding, ken tua teng tawh ko innkuan bel nuamsa langlang ding, nisim Topa pan ko innkuan midangte a innkuan ah, hi kei, Topan tua deih tua lo. Pasian in pen leitung mi khempeuh a kibangah hong it ahi ve. Halleluiah. Kamen Mang bek it tuam lo. Pasian a kibangah it. Ahi hang tua sung lakah a tangko ding, a thangvil ding Pasian in hong koih ahi ve. Halleluiah. Kei pen a tangko ding le a thangvil ding hong koih ahi ve. Tua ciang kong gen kei leh kei tungah tua hong kisik ding mawk ahih ciang kong gen kul ahi ve. Telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tel ngiat ta un. Zu khawng, za khawng na duh kei, na suai kei uh leh na duh lai un khawl un. Kei bang kum 8, kum 8 maw, kum 10 ka phak a za a kipan kai ve. Tan 4 ciang a kah kai ve. Kei pen sang kah pen ut lo i lawi cin ut zaw kai cia, tan 4 ka phak cia ka sang tawp in a. Tua pan a za kipan in a, tu dong a kum 40 ka cin dong, kum 10 pan kum 40 ka cin dong za a teep in, za bel suai kai maw. Za va om loh bangte bel ling tantan zen a, a om kai ve. Hia zu bel ka lawm ka gualte tawh om khawm peuh leng dawn in a om kei peuh leh phamawh sa lo. Malaysia bangah thong nih vei kia, ka thong kiat bang cia za duh lua. Mi thong lut om leh hih cih valval ke, pongmawh hih cia khat bang piak pen za kam khat kam dik tawh a kikhek kai ve, za a kisuai. Ahi hang Topa in ah amah thu tangko ding hong deih mawk ahih tak ciangin ah hong kheksak kai ve. Halleluiah. Hong duhsak lo. Kei khek zaw hi lo, kei thagum hat hi lo hihte. Pasian in hong duhsak lo. Ka zi zong khai ni, amah khek zaw hi lo. Pasian in duhsak lo. Ahi hang zute hi leh pen keimah khek kul ahi ve, duh lai ka hih ciang keimah ngawl kul ahi ve. Halleluiah. Voksa khong na duh mahmah hang a, tuitu ni lecin ngawl lel na hi ve maw. Kei bang ngapik khong duh mahmah ka hi ve. A toh khong tawh hih dia duh mahmah. Ahi hang a ka nek sim ka gil na len kei ahih tak ciang a, nawngkai lel hih gil na nat a hih nek lel ne kei lah ni cia kine lo ziau lel ahi ve. Tua hi cia zu khong pen siang gen leng Kha Siangtho dongtangsak mahmah ahi ve. Kha Siangtho mun ding hong dal ahih tak ciang a, tawntung hell hong puak ahih ciang ne kei ziau lecin nang a dia tawntung nuntakna a ngah ding na hi ve. Halleluiah. Tua pen koi a kimukhia hiam cih leh Matthai a lian 10, a neu 28na ah pumpi a that thei khate kihta ken ci mawk ahi ve. Ahi zongin pumpi le kha a that thei na kihta in ci. Tua pen en Pasian bekbek ah i tuat khak leh na hi khin lo. Hih na zu dawndawnte pen pumpi le kha a that thei ahi ve. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua pen kitel lo mawk e. En pen Pasian in hong vat bek a that, hong that sasa mawk. Nang hih zu na dawn man a Kha Siangtho nang sungah teng thei lo hi mah ciah nang hell a tung na hi ve, Pasian hong that hi lo. Lengtong Pauno in bang gen hiam cih leh, ze-etna pen ei zon hi in ah, zu pen hih a kitung hi in ah, amah thu ah i kam ah hong lut het lo ci se maw. Dawn i kam ah muam valh kei leng zong a kingah hi a cih dan mah. Amah Pasian in pen i pumpi a kha hong that valval, Pasian pen en mi that that khawng tuattuat mawk e. Pasian in mi mawk hi lo hi. Kha Siangtho dongtangsak ahih ciang nang pen Kha Siangtho nei lo hi bim na hih ciangah a lulu a pen vantung ki-ukna sungah lut thei lo. Tua koi ah kimukhia? Rom a lian 8 a neu 13na na sim ziau lecin tel mahmah ding na hi ve. Na pumpi deihna na zuih leh na si ding a, Kha Siangtho deihna na zuih leh na nungta paisuak ding hi. Halleluiah. Kha Siangtho deihna bang a, pumpi sianthona, cihtakna, Kha Siangtho deih. Pumpi deihna bang, guihtheih khamtheihte. Tuate na zuih na si ding hi ci ve. Tua pen en Pasian mi that that a tuate pen a omsa hi ve. Dena ka tentan uh a Bible study a siapa hong tentan pak dan a Johan lutang kitanna bang tua hi lel ahi ve. Mipi mai-ah bang deih na hiam a tanu kiangah kamciam pen na deih pen pia ding hi mawk ahi ve. I Pasian i cihte khong pen mau thu khe, thu pen alai tua tu tung bel genkhial ing e ka sawl hi ci nei ngei lo. Adam le Eva zong singgah hi ne kei un a cih pen a Satan kiangah sorry ci nei, tu tung pen ka mi bawl pen ci lo, Pasian na va dokdok lo, Pasian pen a cihte a cih mawk ahi ve. Tua ciang kumpite tungah thunei Topa ahi ve. Tua kumpipa in zong a bangbang zong sorry hi ci het lo ahi ve. A cih bangmah tua Johan lutang a kitan mah banga i Pasian pen na pumpi deih na zuih leh na si ding hi. Kha Siangtho deih na zuih leh na nungta paisuak ding hi ci. Tua hi ciangah mihingte in bang teel ding? A Topa, kei tu tung bel hih bangin gamta kha in hong maisak o. Na nuntak lai kingah aw. Na sih khit ciang kingah nawn lo. Tui bawsa kiluak thei nawn lo hi mawk ahi ve. Tu laitak pen kisik khuan Topa in pia ahi ve. Halleluiah. Banga nung lama nunga ka sermon masak khangno hunah kisik kik un. Na kisik kik kei leh na meivak ka sumit ding hi. I kisik ding Topa in khatna deih mahmah hi ve. Tun eite pen cidam lai ve. Bangzah tan a beisa in Nungkal a mi na that phial zong, nungkal a na mawh phial zongin, tuni a kipanin na kisik a, tuni a kipan Pasian thu na man le pen Topan hong sang veve hi. Halleluiah. I Pasian cih pen a kisik mite tung le amah a thumang mite tungah a cheng mai uh a, taga a open den Pasian ahi ve. Halleluiah. Bang hangah man tua bang hong sang den hiam cih leh, amah eite mawhna tangah Calvary mual tungah man hong tankhia khin, gualzawhna lakhia khin, sihna pan mah tho khin. Na kisik a na kikhel ding bek aman a tuah a ngaklah mahmah hi ve. Tu-in a kisik in, na sih ma-in, i sih khit tak ciang kihih thei nawn lo. Dena thukhun teng pai dih ta. Hehpihna i cih zong tua mah hi ve. Hehpihna pen i cidam lai teng hehpihna hi maw? Mana i ken hehpihna nial lo hi ngei. Na cidam lai teng, leitungah na vakvak lai teng hehpihna, na kisik nang hehpihna. Ahi hang na sih khit ni taktak ciang tua hehpihnate hong hi nawn lo ding, bisai hong paita ding in ah, bang hong piang ding hiam cih leh, tokhom mai-ah thukhenna ah hehpihna hong kizang nawn lo ding ahi ve. Thukhen ciang hehpihnate kizang thei lo hi. Halleluiah. Thukhen ciang thukhen panah na vawh bang, na sep bangah hong khen setset ding hi ta hi ve. Tua ding pen Pasian in thei khol ahih ciangah, hih zu dawndawnpi khat pen kaikhia valval in ah, no teng mai-ah hong gensak ziahziah hi ve. Tua pen hih kamen mang gen na sak kei unla, Pasian kammal hi, Pasian gensak hi ci-in na ngaihsut ding zong deih ka hi ve. Bang hiam cih leh, i Topa pen eite pen hong it lua mahmah e. Hong it luat man a tapa neihsun hong pia hi maw? Johan a lian 3 a neu 16na ah. Itna pen gen kan dih lo. A tapa neihsun tawh eite hong tankhia, bang tankhia? Eite pen amah khephung i zuat theih nading. Hun khat lai-in i nu sungah, Late lai-at pan, Late 51 sungah bang na gen hiam cih leh, ka nu sungah kom lai pak pan kei mimawh sa hing ci hi ve. Tua i nu sung pana i om pana mimawh hi cianga, tua i mawhnate pen ei mihingte i sepzawh ding hi nawn lo, ei mite bawl thei hi lo. Tua pen Jesu in Calvary mual tungah hong puakkhiatsak in, eite pen tun mihoih midik hi ta i cianga, mihoih bangah i kalsuan. Ei hi, ei zoih zawh hi lo, ei cianga tua Jesu in tankhia hi kici in, tua tawh ei mihingte in kilakkhial inah, i gamtat zia dingte kikhel sawm nawn lo inah, ei thalawh hi kei ci, bangci a sit ni kuat tawh, dena Lai Siangtho ka cih dana, hih banga thugen mite na um kei un a cih dana, leh kuat mang ta. I Jesu pen khasia mahmah mawk ta. Tua ahih mah banginah, tu-inah eite Topan hong khel ngiat ta hen. Tuni hih takah thu kong gen theih pen nakpi takin lungdam hi. Topan thupha hong pia ngiat ding hi. Ahih manin hih tengah zong a dam lo nih le khat om kha ding hi hanginah, Topan sem thei hi ci-inah, la sa inah worship teng paito inla, tua la sa inah ken thu ngetsak ning, tua khit ciang i hun man zawhna i siapa inah, pawlpi kem siapa inah aman hun zan dawhna hong nei ding hi inah, hih la sak sungah dinginah na ki-ap un, Topan damsak ding hi. Ka men mangin bel hong damsak khol lo ding inah, ka men mangin bel a taklam tawh hong lawng lel ding. Ahi hang tua hong lawng mite pen na natna uh Topan damsak ding hi ve. Halleluiah. En khat vei ciang thu khawng i nget tak ciangah pawlkhatte a dam zo lo ding a kingaihsun. Kei damsak ding hi le bel dam zo het lo ding hi ve. Ahi hang a damsak Jesu ahih maninah, kei na en kei unla, ka tunga, la no tungah a tuang Jesu na en un. Halleluiah. Jesu na mawhna pan hong damsak ding a, na natna pan hong damsak ding hi. I natnat i cih khawng zong pen i mawhna mah hi. Topan sem thei hi mawk ahi ve. Mi cinana khat i cih khawng zong mawhna a neih mana dam ahi, a na hi kei hi. Lai Siangtho i et tak ciang.